Лаьтта аьха фиг дӀабийча, цунах кхоана ший мо фигаш дукха дохкашка тӀабоал. ХӀаьта дукха фигаш дийча дошо канаш хьал а этте, мехка беркат алсамдоал. Лаьтта хьатӀадоала канаш фиги кхоане йолаш санна, бераш даьхен кхоане я. Иштта хозача байташа йоазонхочо ма аллара, кхоанен уйла еш дӀадаха деза вай. Уж хьалкхийта, царех беркат далийта, фига оахам эшаш санна вайна эшар кхоане я. Унах цӀена дола къам, гӀоза вахар къаман кхоане я. Ший аьттув бола хӀара саго лорае еза дегӀа могашалле. Саг нийсача наькъа тӀа хилча, гӀо эшача нагахьа новкъостал де аьттув хургба. Вай кхувш боагӀараш харцача хӀамах лорабеш, къаман уйла сомайоаккхаш, мехка гӀончий хиларга дезаш, спортсменаш къахьегийташ, бусалба динцара безам совбоаккхаш а хьехамца кхебе беза. Тахан дӀа мел вахача спортзалашка дика кхоачам ба. Ди тӀехьа дегӀайоагӀаш латт вай республике дзюдо, бокс, футбол а, иштта кхыйола спорт а. Мел йолча спортзале чӀоагӀа яр а, дегӀа низ тоабар а гимнастикера йолалу оал. Цо йола секци я вай республике йолаш а, болх беш а. Дукха бераш да цу чу къахьегаш. Дукха гӀоза лол сурт бӀаргадайча. Къаман кхоане сират хилийтар, цун тӀехьа къахьегар массаза а кертача декхарех хиннад. Кхувш йоагӀача тӀехьен унах цӀена хилийтар боккха лоархӀам болаш да. Царна вахар а къаман сий лоаттадарах бола кхетамлаш, корта бохабеш хӀамашца хьакхашца бовлар а, шоай хоза йоаца яр а, динах бола кхетам балар а, уж кхыдола наькъаш а лорадай, кхувш боагӀачар вай тешам бакъбергба. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Кегий наха хотталуш дола хӀама ала мехий оаш. Тахан кегий нах ба-кх вай тӀехьале. Вай кегий нах лорабе хьажа деза, вай кегий нах дика ба, эздий ба, хозача гӀулакхаца ба. Кхычахьа, кхыча къаман юкъе хинна хьо хьавеча, вай къаман кегий нах мел хоза гӀулакх долаш ба, цец вай доахаш хьахьокх цу балхо. Цу кегийча наха кӀаддар аз, шоай даь-наьна мутӀахьа хила. ХӀанз тахан маьждиге, мел долча маьждиге хьаьша баьхка Ӏоховша ламаз де аьттув ба цар, Къуръан деша аьттув ба, хьужаренаш я. Вешта тахан вай мехка дукха тхьовра хана хинна йоацаш беса хьайийлла моттигаш я, спортивни моттигаш я. Жайнахьа Элчан хьадис хьаденад: «تعلموا أولادكم الرياضة», шоай дезалашта спорт Ӏомае аьнна. Говр хахка Ӏомабелаш, хьалхабоаларга бовда Ӏомабелаш, Ӏацех тоха Ӏомабелаш яхаш, баш-баш цу заман хинна долаш дола моттигаш хьабелгалйоахаш, хьахьоахадаьд. Тахан цхьа хьарам дола белхаш леладе яхац вай, дегӀа могашалле хургйолаш, дегӀа чӀоагӀа хургволаш, лазаро кӀалвутаргвоацаш, спортаца заниматься деш, хоза ламаз долаш, наркотик йоацаш, уж лирика, во хӀамаш йоацаш, хоза вӀаший дукха дезаш, шоай даьш-наьна, дас-нанас яхар хьадеш, царна мутӀахьа болаш, хозача гӀулакхаца болаш дӀагӀо аргдар-кх вай. Аз цхьа масал доаладергдар, укхаза хьачуухаш маьждиге тхоца ва цхьа дика саг. Цо хьоахадаьр из. Да заводе машена чу ши ког кора ара а баьккха, вижа уллаш цхьа зӀамсаг хиннав. ТӀаккха из новкъа хинна дӀатӀавахар со, йоах цо. ДӀатӀавахача, Даьллахь, зӀамсаг, аьннад укхо, чӀоагӀа хьогара гӀулакх эшаш хьатӀавенав-кх со, фу да саг. Сиха МолбикӀе кхача везаш ва со, хьай вӀаштӀале МолбикӀе Ӏовга со, аьнна. Даьллахь, вугар-кх, воте, цу сахьате, аьнна, хьауриккха, машен хьалоте, хьачуха аьлар, йоахар. Хьажал, зӀамсаг, аьлар аз, йоах, иззал хоза гӀулакх хьай дегӀаца долаш вола зӀамсаг ва хьо. Хьал со МолбикӀе Ӏовига юха ваха хала болх ма бий. ХӀанз минот хьалха из ши ког арабаьккха, иштта ийрча хьо аларах тамаш ю аз. Иззал хьай дегӀаца хоза гӀулакх хилча, из хӀама хьа ца Ӏехача бакъахьа дар-кх хьа, аьнна. Даьллахь, воте, со дийна волаш-м хьо кхардац, аьлар, йоахар кхы. Кхы аз дергдац, гӀалат даьннад хьона со. Уж кегий нах цхьа човха бе, гӀар е, кхета боха дӀа ма яьннай, цхьа хоза дӀааларца, хоза хьабелгалдаккхарца, дӀакхетабеш вай кегий нах дукха безаш, царца даха хьожаргда-кх вай, Дала дика болба уж. ХӀара заман чухь шоай тӀехьен накъадарал пайдане хӀама Ӏалашдеш, из кхетадеш, цар дӀахо дӀахьоргдолаш никъ хьехаш хьабаьхкаб яхь йола нах. ХӀаьта тӀехьенна шоай аргӀагӀа баркал оалаш, шоашта Ӏалашдаьр алсамдаьккхе, шоай тӀехьенашта дуташ хиннад. Иштта лорабаьб къаман овла, цун сийле а. Ала деза, къаман дизза хилар керттера дар да цун сий долаш тӀехье хьалкхер. Вай гел паргӀато хиннаяц вай даьшка, хӀаьта къаман гӀулакх дизза леладаьд цар. Уж шоай аргӀагӀа кхайкарал деш ба вай харцача хӀамах лоралуш, нийсача наькъа тӀа хилар. Тхо кегий хинна хайи, тхо кегий долча хана вай республике, цу хана Чечено-Ингушетии ма ярий, цу хана спортзалаш, да, заводе цхьа штангаш ийо моттиг йолаш, хайра спортзалаш, хайра болх бацар. Тахан кегий нах, гӀулакх доацаш юрта юкъе, де хӀама доацаш юрта юкъе лелабоацаш, дегӀа могашалле хургйолаш, дегӀа низ хургболаш, чубаьлча, арабаьлча мегаш хургболаш, тахан вайцига ФОКаш йиллай хьа, тахан спортзалаш йиллай вайцига, стадионаш йиллай вайцига хьа, тахан дуккха кегийча наха заниматься де, цунца къахьега моттигаш йиллай вайна, тахан шоай дегӀа могашалленаш, тахан шоашта наха чубаьлча, арабаьлча дегӀа низамаш хургдолаш, цхьаккха хӀаман духьа эшабенна хургбоацаш, тахан арахьа бола кегий нах ма гой вайна, цу спортзалашка, стадионашка, уж цхьа къахьегаш уж бахкар, цхьацца къа а хьегаш, тахан шийна могашалле хургйолаш, шийна чуваьлча, араваьлча гӀулакх долаш хургволаш, эздий хургволаш, харцахьарча хӀаман тӀехьа, ца эшача хӀаман тӀехьа, никъ тӀехьа баьнна наькъа тӀа хургвоацаш, тахан вайга йолаш йола паргӀате хиннаяц. Хьалха дӀабахача вай боккхагӀчарга, цул тӀехьа даьхкача тхога, хӀанз болча кегийча нахага тахан йола паргӀате хиннаяц. Спортом, спорт йоацачунца шийна а, дӀа къаман долча хӀаман а, масса долча хӀаман а паргӀате я вайга тахан. Кегийча наха заниматься деш бакъахьа да, чӀоагӀа заниматься деш бакъахьа да, къахьегаш бакъахьа да. ХӀаьта тахан бан ба вайна кегий нах, бале кхы а дукхагӀбараш ба вай тахан чу ара ца боалаш, цу гӀулакха къа ца хьегаш бараш. ЦӀагӀа дас, нанас ший дезала хьехам тӀалоаттабаран совгӀа, ишколашкара хьехархоша, иштта бераш спорт хьехаш болча тренераша а, кхувш боагӀарашта хьехам луш, царна карагӀдолча тоам боацача хӀамашта йистар ца бусаш, ший дезала санна кхычарна дикадар дӀахьалхадоаккхаш къахьег. Тарлуш зенах юхатохаш, иштта совдоал беркат а. Вай шоай Ӏоотта йолча цель, оаш леладе хӀама, шоай укхаза фу де гӀо, шоай фу де лаьрхӀа да, шоашта кхетадеш, тренировка дика хьаеш, шоайла барт болаш, шоайла поддержка еш, любой хӀаманна шоай вежарий долаш, новкъостий долаш дӀадаха деза массига хана. Вай клубе, вай республика представлять деш, вай клуб представлять деш, шоай тайпан цӀи представлять деш, шоай даь цӀи, шоай тайпан цӀи лакха йоаккхаш, бусалба дин лакха доаккхаш, дӀадаха Дала низ лолба вайна. ХӀара заман шоай аьттонаш хиннад. Иштта хьалхарчул дикагӀа да таханара хьал. Духхьал долчун хам бе, цох кхетам бала, моллагӀча даькъе хьалхалатташ нах хилча, толаргда къаман хьал. Вай республике кхувш йоагӀача тӀехьен дика терко я. Ди тӀехьа хьалъю дукха спортивни объекташ. Бакъда, уж хиларах долаш дац, хьалъе еза уж. Хетаргахьа, толам баккха лоӀам хилча, кагирхошта цӀаккха бахьан дале тамаш я спортаца къахьега а, хӀана аьлча, дикагӀа бола спортсмен вай цхьа бахьан йола залашкара арабена ба. Йоккха турнираш, соревнованеш дуккхача, дукха халкъ долча метташка дӀа ма болхий уж. ТӀаккха тахан уж болча метташка гӀалгӀа ва аьнна, хьатӀаваьккха дӀаоттавича, къаман сийле я из, къаман юхь я из, къаман гӀулакх да из, къаман спорт яле, кхыяр яле, укх къаман юхь я из тахан вай дӀаоттаеш яр. ТӀаккха царех из ма дӀавахар, цунна ший цаӀ мара хета хургвац, амма бакъда цо дӀа а вихьа дӀаоттабеш вай, вай къаман юхь я цо дӀаоттаеш яр. Цу къаман сийле я из. ТӀаккха укх къамо цу хӀаманца заниматься деш, спорт йолаш, культура йолаш, эздий долаш, гӀулакх долаш, тахан дӀа-хьа мел даьннача метташка тхьовра хьалха тахан гӀалгӀай дар мо гӀулакх дий а долаш, гӀулакх, эздел долаш, спортсмен вар, спортсмен воацар, арахьа нийсволаш, моллагӀа вар волаш, цу эздий къамах долаш хьадена къам да вай дар, тахан царца гӀалгӀай къаман юхь я хьона из, тахан цу хьалха латташ болаш, чемпионат латташ, чемпион йоацаш, моллагӀа соревнованешка дӀаваха гӀалгӀа вий, цунна ше дӀавахача моллагӀа вале цхьа саг хета хургва, амма бакъда къаман юхь ийца дӀаваха ва из, цар вай къаман юхь лорае, сий лораде деза. Къаман доккха совгӀат хул спортсменаш толамаш доахаш хилча. Халча хана спорте дакъа лаьцад гӀалгӀай спортсменаш. Йоло БердӀа атта замах хинна вац чемпион. Човханаш дегӀа, мулхӀа мо тӀаийцай цун котало цу хана. Иштта къаман дог хьоасташ котало йоахаш ва Йоло Мовсар а. Халмурзанаькъан Хьасана Кхортой Калой котбийнача юкъа йоккха дегӀозле эттаяр вай мехка. Иштта вай дегаш гӀоздоалаш, эздий болаш дӀабаха Дала аьттув боаккхалба цар. Тоха тӀоараш, тоха фата, Калой араваьннав лата, гӀалгӀай къонах Кхортой кӀант Олимпиада ваьннав котта. Царга лелхийт Ӏа тхона моц, дилан дола гӀалгӀай борз. Аз сай байташ хьадохь кхол, Ӏа даьккха дото дошал тол. ГӀалгӀай мехкара къонахий, деррига дунен тӀа да шун сий. ГӀоза даьккхад Ӏа тха дог, денал дола гӀалгӀай воӀ. Программа дӀахо дӀахьош тха цига тахан студе венав спорта министра кулгалхочун гӀонча вола Моашхой Мухьмад. Мухьмад, марша воагӀалва. Марша воагӀалва. Укхаза хьавара баркал хьона, Даьла раьза хилва. Даьла раьза хилва шоана. Мухьмад, хьалхара хаттар хургдар са, мишта латт вай спорта хьал вай мехка? Вай спорта хьал, тхоай низ ма кхоачча, вай спорта хьал хьалъайде гӀерташ да тхо. Шоана ма харра, вай новый министр ва, цхьа шу хьалха ший к должности приступить даьд министро, хӀанз вай, ма дарра аьлча, укх шера баь болх бӀаргагуш ба, вай дикагӀча оагӀорахьа спорт айлуш латтарг массанена гуш да аьнна хет сона из, хӀанз таханара дийнахьа, конец года ма йий вайна тӀаккха, из конец года хилара кӀезига цхьацца коронавирус яха из вирус хилара, иштта спорт из хьал кӀезига лаьгӀденнад вай. Но тхо лаьгӀлуш дац, тхо тхоай болх хьожаш да, тхоай болх доаладеш да спортсменашта, тхоай мел йолча школашта хӀама доаладеш, тхоай болх дӀахьо гӀерташ ма тхо. Дала аьттув боаккхалба. Мухьмад, министерство спорта гӀишлош хьае мишта вӀаштӀехьадаьннад хьоахаде вайна? Укх шера цхьацца цаӀ-шиъ футбольни поле бе аьттув хиннаб, цхьа пхи-ялх воркаут оалаш я уж площадкаш, уличного типа, берашта, массо а наха шоай заниматься де, тренировки, иштта бола моттиг, уж пхи-ялх, уж а вӀаштӀехьадаьннад, даггара къахьегаш да тхо цу направлене. Дала аьннадале, 21-ча шера цхьацца фокус я вай запланированный укх шера, из вирус, из хӀама бахьан долаш, иштта стройкаш яцар, но аз ма аллара, Наьсаре дика футбольни поле бе аьттув баьлар, Экажкъонгий-Юрта футбольни поле ба вай хӀанз хьабаь укх бетта запускать беш. Дала аьннадале, укх декабрь бетта цаӀ-шиъ поле заложить баьб, болх дӀаболабу аьнна хет сона. Уже 21-м году, Дала аьннадале, из болх, из поле, Дала аьннадале, чакхдаргда Малгобеке, Новой Реданте, вешта Магасе, цхьацца ФКОТ оалаш я, физкультурный ФОК открытого типа яхаш из объект я, Дала аьннадале, из вай Магасе хургья аьнна хет сона. Ну, аз ма аллара, вай юрташка пхи-ялх воркаут площадкаш я, иштта нигат ма да тха, Дала аьннадале. Мухьмад, хӀанз тӀехьарча хана вай спортсменаша малагӀа лоархӀамеча яхьашка дакъа лаьцад цар? Укх шера дукха соревнованеш хиннаяц вай, ма дарра аьлча. Ну, вай хиннача соревнованешта юкъера вай спортсменаш Эггара лакха йола моттиг я яхай, хӀара спортсмен, хӀара вид спорта, тхо хьожаш, доал деш, иштта наблюдать ду хӀанз Сийсар Измайлов аьлла яхаш вай боксёр волаш, зӀамсаг ва, цунна, встретить даь чемпион хинна, пояс даьккха, Минске яха городе, йоккхача турнире главный бой вечера хинна из котваьнна. Цунца кхы а вай, Таркой ИбрахӀим яхаш зӀамсаг ва, тоже бокса волаш, мастер спорта звани яхар из цӀа вера. Вай ММА боецаш, вай борецаш, дукха иштта моттигаш яхаш хӀанз чемпионат России по боксу, Дала аьнна дале, вай, шиъ ва вай кӀаьнк чакхваьнна тоже. Вай республика, вай бокса, йоккха достижени я из. Дала аьнна дале, оаха тхоайгара оаха де мел дезар, тхоай мел йола обязанносташ, спортсменашта, тренерашта доал деш, царна ахчацара вопрос, иштта моттиг, лоаттаю оаха да, царна атта хургдолаш, царна хӀама эшаш доацаш, цар шоай тренировкаш, вай сий цар хьалъайдергдолаш, вай республика цар яр массо мира цар дӀайовзийтаргйолаш. Цар далча аьттув боаккхалба, хӀанз лата везаш ба-кх вай, йола Мовсар ва, цун воша, Сулейм ва. Къаман сий да-кх цар хьаллоаттадар, кхыча мехка дӀабаха дакъа лацар. Да, да, Мовсар, со сай хьалха федераци руководитель хиннав, именно цу ММА вид спорта. Со дӀабахар хьежа хьалхийна, зӀамсаг ва Мовсар, ма дарра аьлча, цхьа ший дӀаоттадаь, цхьа цель йолаш, цхьа ший направлени хьалаьцача, укх пхи-ялх шера, валлахӀи, ший хӀама тӀара ца волаш, дӀаводаш латташ ва. ХӀанз вай ма гарра, из мичахьа кхаьча, хӀама гӀой вайна. Америке кхаьча, цигача тренировкаш еш ва, цигача вахаш ва, леташ ва, еррига укх мире вай Ингушетия яхаш, сий доаккхаш, вай мохк хьалбоаккхаш ва. Сога хаьттача, чӀоагӀа доккха хӀама да цо деш латтар, вай мохк дӀаболхийтар. Именно цу спортивни направлени тӀа гӀолла дукха хӀама наха дӀагучадоал, дукха хӀама довзийта йиш я. Кхыдола хӀама тӀа вай, уже вай къаманца интерес хул наха. Мичахьара ва, е мо ва спортсмен, е мо ва, иштта, зӀамсаг мичахьара ва аьле, тӀаккха цо цу метте, ше дӀавахача метте эздел, гӀулакх, хӀама цо дӀахьекхача, уже вайна йоккха плюс йола моттиг я из. ТӀаккха Ӏамалар Сулейм ва, латвийр Дала аьнна дале, цунна а бой я, вай Россе я из, тӀаккха Долгий Хьамзат ва тоже, 5 декабря, иштта бой хила мегаш тоже, иштта моменташ я. Вай сий хьалдоаккхаш ба-кх уж. Уж ба, борецаш, боксёраш, каратисташ, тхэквондисташ, даже футболисташ, верриг спорта мел болаш кегий нах, мехкарий вай сий хьалдоаккхаш, вай моттиг лораеш ба. Оаха де деза фуд царна гӀо-новкъостал дар мара, оаха кхы хӀама деза, Дала аьнна дале, оаха царна новкъостал дергда оаха. Мухьаммад, хӀанз къаман моллагӀа саг, цун дегӀаца низ хилча а, массадолча вайна накъавоаргва. ТӀаккха къахьега деза аьнна хеташ, спортаца хьалха хиннаяц уж паргӀатонаш, хӀанз тӀехьарча хана моллагӀа саг вахача моттиге цу юхе турник хул. Цхьацца къахьега деза аьнна хетий? Къахьега деза дар. ХӀана аьлча, Ӏа алар, турник йоацар, дуккха спортивни объекташ я вай хьаяь. Тренировке моттигаш я. Министра шийна енна поручени, аьттув ма боалла нах залашка хьачубайта, тренировкаш яйта, ахча вопрос, ахча ма ийдий, цхьацца нийслу иштта, ший тренерий, цхьацца группа йолаш ийдий, ахча ийдий деза, момент гул нийслу, ну, министра ший енна личный указани я. ВаллахӀи, аьттув ма боалла, ахча ма ийдий берашкара тренировкаш яйта, хьажа-хьажа доаладе, и здоровый образ жизни яхаш хӀама. Именно вай къаман юкъе даккха аьнна, из нигат долаш, да тхо, физкультура яха урок, из цхьацца кӀезига хьадийна еза аьнна хет сона, хӀана аьлча хьалха, кӀезига къонах долча хана тхона физкультура яха урок чӀоагӀа цхьа, езаш, чам болаш, направлени яр из урок яр тӀаккха. ХӀанз, спорт, тӀаккха вай кхалнах, кӀезига цхьацца кӀезига физкультура ваха, е шоай кӀезига зарядка я, из направлени, кӀезига хало яле, но цига хьажа аьнна нигат долаш да тхо, Дала аьнна дале. Кхы цхьа хӀама хьоахаде ловра сона. Къаьстта хӀанз олимпийски чемпионаш хьоахабича, дукха вай олимпийски чемпионаш хургболаш а, цу хьакъехьа къахьегам лоаттабеш моттигаш я вайцига? Е дар, вай хӀанз дукха йоацаш, Экажеве вай хьайийллай, вай центр олимпийской подготовки яхаш, ФОК яр из, оаха къахьийга, центр олимпийской подготовки аьнна, из база хьаяьй вай цунах. Из база хьаяьчул тӀехьагӀа цига уже совсем, кхыйола направлени, кхыйола кӀезига, эрсий меттала аьлча, цхьа привилегеш хул цун, цу мо направлени. Из мо цхьа шиъ йолаш я вай школаш. ТӀаккха борьба, бокс, олимпийский виды спорта, я, из царна оттаеш я тхо, хьалхара моттиге, цхьана оттаю оаха. Кхы спорт виды, ну, тхона ецалуц тхона, но олимпийские виды спорта. ХӀана аьлча, цох къахьега деза вай, вай олимпийский чемпион яхача звани, экс-олимпийский чемпион звани хулац. Цкъа олимпиада медаль цхьоалагӀа моттиг яхача уже хьай ван дӀаваллалца уже олимпийский чемпион ва, тӀаккха вай къаман масса хана сий деш, сий хьалъайдеш хӀанз тха, тхоцара кугахо ва тха, со санна замминистр волаш Арсамаков Исраил. Олимпийский чемпион ва. ТӀаккха тхона дика новкъост ва. Тхо мичча метте тхо дӀадахача, вай первый среди вайнах олимпийский чемпион оаха хьалха ваккха, тӀаккха тхона дика хетар хул цох. Тхо дог гӀоздалар хул, хӀана аьлча, хьона уллув волаш, хьа новкъост, хьа къаман вола саг, из мо лакха моттиге хилар доккха гӀулакх да из. Мухьаммад, хӀанз вай программа чакхйоалаш вай кхувш бола кагирхошка малагӀа кхайкарал дергдар оаш шоай хьакъехьа? Кхайкарал дергдар аз, оаха тхоай низ ма кхаьчча гӀо-новкъостал дергда хӀара сага, хӀара спорт яхаш, цу хӀаманца чам бола сага. Чам хилар дехар дора аз, хӀана аьлча спорт ший дегӀаца здоровье йола саг, цхьоалагӀа аьлча, цун кӀезига свободный ха хул цун. Разный харца уйлаш, уйлаш чуйоагӀа цӀа хет цун тӀаккха. Ма дарра аьлча, хьо дика хьо спорте хинна хана, тренировке хьо чу вахача, тӀаккха уже цхьацца хӀама бала болаш хулац хьо. ТӀаккха хьо Ӏуйранна хьо школе вахача, школера хьо чувеча, хьай хоза хӀама яр, хьай урок яр, тӀаккха хьо спорте вахача, хьай хьаькъалца хьа метта хьо веза, дикагӀа хьай хьа метта доаллача, тӀаккха вай общий, вай йолаш, вай къам, вай наци здорово хургья аьнна хет сона, да. Из да-кх вай хила еза массара первый цель вай, вай къаман здоровье хьалъайя аьнна. Мухьаммад, укхаза хьавар, ший долаш дола хӀама спортаца хоттаденна белгалдаккхара баркал да, раьза хилва. Шун Дала аьттув боаккхалба тӀехьа тӀайоагӀача хана спорта гӀо-новкъостал де. Шоана Даьла раьза хилва, из болх оаш дӀахьора, Даьла раьза хилва шоана, Дала аьттув боаккхалба массара. Дала садал де, раьза хилва. Хьамсара мехкахой, оаха ерзаю тхоай кхоана йолаш йола программа. Ӏадика хийла шун.